Hello dear students, how are you? Today I'm going to continue with tests of food. Activity 1, our food, part 3. In the previous video I explained the test of starch, the test of reducing sugar, proteins and lipids. Now we are going to study the test of water and mineral salts. يعني إذا الأكل في بقلبه water و mineral salts كيف بعرف؟ How to identify the presence of inorganic food in our food, okay, أو inorganic matter. يعني كيف أنا بعرف أنا إذا عندي bread for example، قطعة خبز، I want to know does it contain water؟ Does it contain salt? Table salt، ملح العادة. Okay. The test of water is very very simple. سهل كتير. We take a piece of food like bread for example. بناخد قطعة خبز أو قطعة الأكل اللي بدي أعرفه، bread crumbs، بقطعهم وبحطهم ب test tube. Then we heat، بنسخن تحتهم. If water drops are formed here، إذا طلع بخار مي هون، طب منين إجى هالبخار المي؟ Simply from the bread، من الخبز. يعني bread contains water. That's it, simple. So if I want to know, to identify the presence of water in any type of food, I heat this food. If we obtain mist, water vapor, بخار مي, then food contains water. Like إذا أنا هلا نحن عم نعمل طبخة for example، ما زدنا لها مي، نفتح غطا الطنجرة for example، بلاقي عليه بخار مي، منين إجا؟ من ال food, simple. Okay, so food contains water. Most of food contains water. Test of salt, sodium chloride. Sodium chloride اللي هو ال NaCl، ملح الطعام، الملح اللي بنحطه بالأكل. I want to identify if my food contains salt, mineral salts like NaCl, sodium chloride. Okay? Also it's simple. I take a piece of food like bread. باخد قطعة خبز and I add distilled water. What's the meaning of distilled water? Distilled water هي المي المقطرة. ليش؟ شو يعني مي مقطرة؟ المي المقطرة هي pure H2O. طيب شو الفرق بين ال distilled water وبين ال tap water، مية الحنفية؟ Distilled water هي H2O من دون أي شيء. ال tap water، المي اللي بنشربها، هي مي water and mineral salts. هلا إذا بجيب قنينة المي بيكون مكتوب عليها iron، ferric chloride، magnesium، potassium، ما هو mineral salts. طب أنا إذا بدي أحط فوق الخبز مي في بقلبها already mineral salts، طب أنا ببطل أعرف إذا ال food في بقلبه mineral salts ولا هول mineral salts إجوا من المي. So I have to add pure distilled water. انتبهوا الفرق بين pure water و distilled water. Pure ما فيها أوساخ. Distilled يعني only H2O without mineral salts. وهيدا المي منا مفيدة لنا على فكرة، ما بتعمل لنا شيء لأنه نحن بنعتزل mineral salts من ال water كمان. مثل مية المكيف. Okay؟ Distilled أول ما بتنزل، مية الشتاء هي بالهواء نازلة distilled، بعدين بتختلط مع أشياء بتصير not distilled. So distilled water, we add distilled water to the bread and we shake. Why do we shake؟ منهز. Because if bread contains mineral salts, they will dissolve in water. بيطلع ال mineral salts من ال bread and dissolve in water. Then we add a substance called silver nitrate, نترات الفضة. This substance is used to discover, to identify the presence of NaCl. هيدي المادة بتتفاعل مع ال NaCl وبتكون رغوة بيضاء اسمها silver chloride. يعني إذا أنا هلا بجيب silver nitrate وملح NaCl بخلطهم مع بعضهم، بيطلع عندي رغوة بيضاء اسمها white precipitate of silver chloride. مش مهم احفظ اسمها، white precipitate، رغوة بيضاء. Okay، أو ترسبات بيضاء خليني أقول. يعني simply أنا إذا أخذت قطعة خبز حطيت عليها distilled water and I shake, then I add silver nitrate. If white precipitate is formed, إذا تكونت white precipitate, this indicates that our food contains salt, table salt. منطقيا ما العجين هن عم يعجنوه بيزيدوا له ملح، يعني منطقيا يكون في بقلبه NaCl. So look, the test of water is heating of food. If we obtain water drops, then we have what? We have water. The test of salt, add distilled water, then silver nitrate, result white precipitate of silver chloride. Okay, that's it simply. طيب هلا you have to know انه ال bread قلنا في بقلبه starch من اول test، ال iodine test. ال bread contains reducing sugar. ال bread contains proteins. ال bread contains lipids, contains water, contains mineral salts. So bread is a mixture of organic and inorganic. معظم الاكل اللي بناكله نحن في بقلبه organic و inorganic. اللحمة for example في بقلبها proteins و lipids، وفي بقلبها water، mineral salts وغيرها. okay، هلا يمكن ما في بقلبها starch، بس بشيء ثاني يمكن نلاقي starch و lipids وهيك شغلات. الخبز هو complex food. When I say complex food يعني بيحتوي على عده انواع من ال organic وال inorganic. So اوقات بيسالنا justify the following statement: bread is a complex food. بقول له since bread contains starch، glucose sugar، يعني reducing sugar، proteins and lipids، organic food كلهم هو and inorganic food، water and mineral salts, so it's a mixture, then it's a complex food. Okay, this is very important note, very important note about the meaning of complex food. Now let's move to the test that distinguishes between proteins and peptides. Distinguishes بميز. طيب شو يعني؟ كلنا بنعرف انه البروتين هو chain of amino acids طويل كتير، اما ال peptide هو small chain of amino acids، اما ال amino acid هي one molecule. انتبهوا، peptide و polypeptide مثل بعضهم، ما في مشكله. طيب، I want to distinguish between proteins and peptides. انا عندي two bottles، قنينتين او two tubes، بواحد في بقلبه بروتين، okay، واحد في بقلبه peptide، وواحد ثالث في بقلبه amino acid، amino acid. انا بدي اميز بيناتهم بالمختبر، وانا مش عارف اي اللي في بقلبه amino acids واي اللي في بقلبه بروتين واي اللي في بقلبه peptide. حدا بيقول لي so simple، تعال نعمل biuret test. بزيد biuret test على الثلاثه، on the three to the three tubes. Biuret test, which is blue, gives violet color with the protein and with peptide. هود two tubes اعطوني violet color, for example. Yeah. Okay. هودي two tubes اعطوني violet color. اما هيدا ال tube بقي blue. Okay. Biuret test is the test of proteins and peptides. It gives violet color with proteins and peptides, but with amino acids it doesn't react, it doesn't change, it remains blue. So in which tube؟ تعال نرقمهم 1 2 3، 1 2 3. بأي tube في بقلبه amino acids؟ Simply بهيدا ال tube، لأنه هيدا ال tube بقي اللون فيه blue. Blue يعني ال amino acids ما تفاعلت مع بايوريت، بقي ال color blue، negative test. Here we have positive test, positive test. Here we have negative test. So tube number 3 contains amino acid. طيب هلا how to distinguish between tube 1 and 2؟ كيف بدي اميز بين اي واحد في بقلبه بروتين و which one contains peptides؟ هون المشكلة. اثنيناتهم اعطوني with biuret test، اثنيناتهم اعطوني violet color. So how to distinguish between them? It's so simple. I make a test called coagulation test. Coagulation test، فحص التجمد. في قاعدة بتقول البروتين إذا بيتسخن بيصير solid، ال peptide إذا بيتسخن بيبقى liquid مثل ما هو. و example أوضح، بياض البيض هو بروتين، إذا بسخنه يعني بغلي البيضة بسلقها أو بقليها، شو بصير ببياض البيض؟ بجمد. So protein becomes solid upon heating. So we take these two test tubes and we heat them. The tube that becomes solid يعني بيعمل coagulation، تجمد، coagulation يعني it contains the proteins. However, the tube that becomes liquid without any change, it contains peptides. So the test that distinguishes between proteins and peptides is coagulation test, where the proteins become solid upon heating. However, peptides remains liquid with heating. Okay, no change. طبعا هيدا ال test مطلوب، هو مش موجود بالكتاب بس مطلوب منكم ال conclusion. Proteins، تحفظوا conclusion انتو: proteins coagulates, becomes solid after heating, while peptides remains unchanged liquid. Okay, according to the next figure, fill in the following table by the type of organic food present in each food. بدنا نكتب ال organic food. ال grape، ال grape شو شايفين بال grape انتو؟ Iodine test بقي brown orange، يعني does it contain starch؟ No starch، يعني negative test. Fehling brick red precipitate واضحة، يعني positive test. بدي يكون حافظ ال test هون. Biuret test بقي blue، شايفين ال blue مش اللي تحت، قطع العنب اللي تحت، negative test. يعني grapes contains what أو contain what؟ contain reducing sugar. Okay، طيب banana and potato راح اعملهم مع بعض with iodine، طلعوا dark blue color، يعني positive test. Fehling, it remains blue، يعني negative test. Biuret, it remains blue, negative test. طيب بس مع ال iodine اعطى dark blue، يعني it contains what او they contain what؟ Starch. نفس الشيء هون starch. ال fish with iodine test, no change، مبينة ما في لون. With Fehling, no change. With biuret, mashed fish، طحنا ال fish اكيد، it gives violet color, purple color، يعني it contains proteins. Okay، طيب now let's move to this application. This application so simple. عم بيقول لي observe the two experiments, then answer the following questions. طبعا انتم فيكم تقروهم على رواق، فيكم بكل بساطة تقروهم على رواق، بس وقف الفيديو انا او توقفوا الفيديو وتقروهم. عم بيقول لي food is the number one, bread is the food number one that most people depend on. اكيد الخبز كلنا بنعتمد عليه. It consists of one or more organic matters. So in order to identify، لحتى اكشف some organic constituents of bread, we conduct the following experiments. لأعرف بعض مكونات ال bread عملت اثنين experiments. Pick up، استخرج مثل ما هي، ممنوع زيادة ممنوع نقصان. The objective of the aim of this question, aim هدف السؤال، على طول بعد كلمة in order to identify, in order to study, in order to ما بعرف شو، in order to، هيدي هدف السؤال. شو هدف السؤال؟ In order to identify some organic constituent of a bread أو constituents of a bread. Okay؟ هدف السؤال هو اعرف اكشف مكونات الخبز. طلعوا لي ب experiment 1، عم بيقول لي describe experiment 1. Describe لازم احكي كل شيء بالتفصيل، ممنوع زيد ممنوع نقص. Okay، بدي استعمل first، فيني استعمل we عفوا، فيني استعمل then، فيني استعمل after that، فيني احكي بصيغة ال passive. هلا بقول كيف. اي اللي بال first experiment هون شو عمل؟ حاطط slice of bread، عاطيني legend place، هيدا معناتها place وضع. Okay، وضع place slice of bread، بعدين هي معناتها add زاد iodine solution، بعدين observe لاحظ dark blue color. انا رح اعملها بالصيغتين، صيغة ال we وصيغة ال passive. In the first experiment we place، شايفين ال legend، place a slice of bread on a culture dish. Then دايما بال describe قول then after that, then we add iodine solution to the slice of bread. After 15 minutes we observe، هيدا observe dark blue color. Okay، فيكم تعيدوها كذا مرة. هيدي صيغة ال passive. بقول in the first experiment a slice of bread was placed in a culture dish أو is placed. Then iodine solution was added أو is added، حي الله، to the slice of bread. 15 minutes later dark blue color is observed أو was observed. This is the description. ممنوع زيادة ممنوع نقصان. Interpret experiment 1. Interpret و analyze مع indication. بال analysis بدي بلش بال result تميزه عن ال describe، يعني بدي اقول طلع عندي dark blue color لما حطيت iodine solution على slice of bread. بدي التزم بال legends. Dark blue color is obtained after 15 minutes، او sorry خليني اقول dark blue color is observed after 15 minutes of adding iodine solution to a slice of bread. هلا قلت placed in a culture dish ولا ما قلت؟ ما في مشكلة، مش موضوعي هيدا، موضوعي result زائد variable. الشيء اللي انا عم بعمله، الشيء اللي عم يطلع عندي، الشيء اللي انا طلع عندي هو okay dark blue color is observed after 15 minutes of adding iodine solution to a slice of bread. طب شو ال indication بتكون؟ This indicates that bread contains starch. طيب القسم الثاني، the previous experiment verified the presence in the starch of bread. Scientists said انه ال bread في بقلبه proteins. To verify this hypothesis we made biuret test. Draw out استنتج ال aim of the experiment من عندي to identify the presence of a protein. طبعا بستوحيه من السؤال. Pick up the studied hypothesis هياها. Scientists say that bread contains proteins. ال experiment describe بقول in the second experiment in a culture dish we put a slice of bread, then we add copper sulfate plus sodium, then we pour copper sulfate plus sodium hydroxide. After 20 minutes we obtain violet color. See you in the next video ان شاء الله، وبتمنى تعيدون هودي لتفهموهم.